Басрат бохуш йолчу гӀалахь Далла Ӏибадат дарна тӀехь сутара волуш цхьа лай хиллера. Делах кхераро гӀелвина а волуш, Делах кхоьруш дукха велхаро азвина а волуш. Вала метта вижинчу хенахь, да, нана, доьзалш, хӀусамнана гондахьа а бевлла, боьлхуш гича, цо элира ша охьа хаавайша аьлла. Охьа а хаавайтина ша, цо хаттарш дира цаьрга: «ХӀай шен да, хьо хӀунда воьлху?» Дас элира: «ХӀай шен кӀант, хьо дӀаваьлча, ша висарна воьлху ша». Нене хаьттира цо: «ХӀай шен нана, хьо хӀунда йоьлху?» аьлла. Нанас элира: «ХӀай шен кӀант, хьоьх ялар къаьхьа хиларна йоьлху ша», аьлла. ХӀусамнене хаьттира цо: «Хьо хӀунда йоьлху?» аьлла. ХӀусамнанас элира: «Хьан диканах хаьдда, ша йисарна йоьлху ша», аьлла. Доьзалшка хаьттира цо: «Шу хӀунда доьлху?» аьлла. «ХӀай шайн да, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа бо а дисина, нахана атта а хеташ, леларна доьлху шаьш», аьлла. Цара и аьллачул тӀаьхьа велхар чӀогӀа иккхира цуьнга. Цара хаьттира: «Хьо хӀунда воьлху?» аьлла. «Дера воьлху, аша хӀорамма а гатдеш дерг шайн догӀмашна са хиларна, шена са гатдеш шу цхьа а ца хиларна ма воьлху ша. Цхьа а вац-кх шух ша арабаьккхина некъ беха хиларна воьлхуш. Цхьа а вац-кх шух оцу новкъа ша хьаэца болуш болу кечам кӀезиг хиларна воьлхуш. Цхьа а вац-кх шух ша чувуьллур волуш волчу кошана воьлхуш. Цхьа а вац-кх шух шена дуьхьал кхетар долуш долу, шена дийр долуш долчу хьесапана воьлхуш. Цхьа а вац-кх шух кханалерчу къематдийнахь Далла дуьхьал хӀоттар хала хиларна шена са гатдеш воьлхуш». Барт хаттар атта дойла вай.